Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji bi etu Naga manu logote moi laga opinion aji tu share kuribole moi yate ahi kena ase. Bishi manu bi Naga manu laga mindset toh Naga manu freedom napale bi hoi jabo ena laga te bishi thaki kena ase. Aro comments te bi eneka manu likhi kena thaka etu bi bishi dikhibo parise. Aro moikhan paile bi ki kuribo eneka laga, eneka he thakile he bhal ase, eneka thakile he aram ase. Moikhan freedom paise hoile moikhan ki khabo? Moikhan sob manu bi bhuk lagi kena muri jabo ena laga bi koi kena thaka etu bi dikhibo parise. Moi etu khan bhabi kena aha time te etu manu khan toh hoile toh ekdum narrow minded manu ase, etu kobo pare. Ekdum mon choto manu nimite etu khan kobo pare. Hoile bi takhan etu mon dangor thakise hoile, jodi mon dangor ase hoile ketia bi etu kobole napare laga etu words ekta ase. Freedom napale bi hoi jabo eneka koa manu ebar thik bhabi sabi. Apuni lifetime manu laga kancha, manu laga ghor te kam kuribole mon ase naki? Apuni owner manu kuribole mon nai naki? Apuni laga lifetime te apuni etu kuribi, etu kuribi, uthibi, buhibi, manu laga kotha mani kena thakibo naki? Jodi apuni eneka thakibole mon ase hoile, apuni etu tu Naga manu ase, etu kobo napare. Apuni laga khun tu Naga ase naki? Hoile apuni independence, freedom nalage koile, apuni kote para ahise? Etu tu manu ke confuse hua laga ekta ase. Apuni jodi etu hosa laga Naga ase hoile, apuni kile freedom napale bi hoi jabo, etu laga mind te thaki ase. Apuni etu tu ekdum dangor galti bhabi kena thaki ase. Kon manu hoile bi moi freedom nalage, etu tu kobole naparibo. Etu manu khan tu pagala ase, manu ke napunche laga manu ase, etu kobo pare. Ekbar thik bhabi sabi, Naga manu khan. Bishi manu bi eneka etu face to face kotha kura time te ena bi koi kena ase. Etu time te moi jawab di kena jai thake. Ketiaba tu mon te takhan etu ki bhabi kena ase ho hoi kena moi bhabi thake. Naga manu tu ekta industry bi nai, ekta needle etu bi banabo napare laga jati ase. Moikhan kineka etu freedom paise hoile, moikhan kineka kuribo? Sob manu bi bhuk lagi kena muri jabo, eneka bi bishi koi. Etu tu nahoa laga mindset, mind ekta ase. Bhabibi na, world te ekta country bi freedom napa age te aram para buhi kena, industry khan sob thaki kena, develop pura hoi kena thaka etu ekta bi nai toh. Aru etu khan freedom pa piche te aste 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 develop hoi kena, etia world te manu laga freedom country khan ki kuribo pare ase? Eneka he thake. Takhan bi first freedom napa age te takhan ki thakibo? Freedom eku nai, eku banabole napare. Takhan bi manu laga under te ase. Moikhan bi etia eneka he thaki ase. Moikhan bi etu moikhan laga khushi kuribole napare. Etu nimite etia bi eneka thaki kena thaki ase. Hoile bi jodi Isor morom para moikhan etu freedom etu paise hoile, kile moikhan banabo naparibo? Ki ki hoile bi kile uthibole naparibo? Etia toh manu laga under te thaka para, manu laga servant kuri na thaka para, moikhan eku kuribo napare. Ownership moikhan etu pa nai. Etu para moikhan ownership etu lobo. Ami khan bi freedom nijor laga ki ki banabo pare, moikhan bi etu lobo. hoi kena moikhan etia fight kuri kena thaki ase. Kon manu eneka bhabi kena thaki ase? Apuni aji para etu charibo lage. Moi bi etu nation nimite ekta mon di kene, moi bi manu laga kancha etu tu nakuribo, moi bi etu tu malik kuribo hoi kene thakibo lage. Aro Naga manu la majo te etu kecha Naga, kacha Naga aro asli Naga, eneka bi kotha kuri na thaka moi etu bi dikhi she, aro bi huni bi huni she, aro comments te bi likhi na thaka moi etu bi paishe. Etu laga kotha toh misa misi laga kotha ekta ase. Etu manu ke etu bangai dibole laga mindset thaka khan, etu khan koa laga ekta ase. Moi etu dhuribo parise. Kile mane kacha Naga, asli Naga, moikhan etu tu kobo napare. Kote para etu meaning tu olaise? Kacha Naga aro asli Naga etu bi thaki naki? Moi etu bhabibole napare. Hoile bi bishi manu bi taikhan hudi kena thaka toh, etu Nagaland of Nagas, etu khan ke asli Naga. Aro etu bahar te thaka khan toh nakli Naga. Etu la mindset para taikhan etu likhi na thaka etu bi dikhi ase. Hoile bi etu toh ekdum galti ase. Nagaland, khali Nagaland of Nagas, etu tu Naga ase. Khali etue Naga ase, etu kobo napare. Poila toh moikhan sob ekta thakishe. Manipur te thaka khan sabi, Assam te thaka khan sabi, Arunachal te thaka khan sabi, aro Burma te thaka khan, sob bi Naga hoi kena ekta thake. Hoile bi etu divide and rule policy, etu khan nimite he etu bhag kuri dia laga ase. Aro moikhan etu bi saishe koile, khali artificial boundary, etu he Naga manu ke bhag kuri na thaki ase. Nahole toh poila Naga manu toh sob manu bi Naga hoi kena thake. Ekta khun alag hoi kena thake. Ekta jati alag hoi kena thake. Etu para moi Naga manu logote kobole mon thaka, moikhan asli Naga aro kacha Naga toh morom para aro bi na olabi hoi kena moi etu koi ase. Moi laga hisab te toh hoile toh kacha Naga, kacha Naga aro asli Naga toh hoile, kacha Naga etu koishe koile toh, jodi kunba manu, bahar manu, plain manu, plain manu toh hoile toh baba, ama toh hoile Naga manu hoi kena ahi kena Naga manu ase hoi kena Naga manu laga naam rakhe, aro title claim khan Naga manu laga rakhe, etu khan toh kacha manu, kacha Naga etu kobo pare. Kile manu etu khan ke toh asli Naga etu kobo napare. Tai laga baba toh bahar manu ase. Tai laga khun toh bahar laga khun ase. Hoile bi ama laga loi kena Naga ase. Etu koa toh, etu khan toh kacha Naga etu kobo pare ami laga hisab te. Nahole Naga manu laga majo te kacha Naga, asli Naga etu toh ekku nai de. Etu toh divide and rule policy ase etu bi. Naga manu majo te aro bi dangor dangor banga bole etu bi thaka para etu koi thaki ase manu khan. Hoile bi aji para Naga manu khan etu tu chari dibi hoi kena moi etu ekta koi ase. Moikhan alag alag jaga te thakile bi Naga ase hoi kena matibi na. Aro moikhan etia sabi, moikhan jati alag howa para Manipur te thaka Naga khan bi etu Meitei khan nishina development napai. Kile mane minority ase. Takhan etu majority khan nishina aro jat alag hoi nimite takhan manu nishina, tai khan nishina development napai. Moikhan etu bi hunishe. Aro Assam te sabi, Naga manu tate thaka khan jati alag ase. Etu para dusra khan nishina facilities khan napa laga moikhan etu bi hunishe. Aro Arunachal etu khan bi sob eke ase. Moikhan jati alag ase. Etu nimite he takhan moikhan ke neglect kuri kena thaka. moikhan etu bi dikhibo parise. Aro moikhan etia Myanmar etu sabi, Myanmar. Taikhan tu etu Myanmar naho nimite, Naga ho nimite, etia tat bi nam tu Myanmar te thaki ase. Hoilebi Myanmar manu tu taikhan ke modot nakura laga. Etia tat bi thaka laga moikhan dikhi ase. Kile mane taikhan tu Naga ase. Taikhan tu Myanmar manu nahoi. Burmese nahoi. Etu nimite taikhan tu taikhan ke treat alag kurina thaka moikhan etu dikhibo parise. Kile taikhan jati alag ase. Naga ase. Etu nimite taikhan etia tat bi etu dup di kene development facilities etu khan nadi kene thaki ase. Etu para Naga manu ebar etu thik bhabi sabi hoine moi etu koi ase. Kon manu, Naga manu, moikhan freedom nalage, freedom napale bi hoi jabo. Aro kon manu etu kacha Naga, asli Naga etu koi thake. Etu khan laga mind ebar moikhan sabi. Etu khan toh ekdum Naga manu laga history najania manu khan, ko manu khan ase. Etu khan toh pakla nishina, mokos napunche nishina thaka para etu khan laga kotha ola laga ase. Freedom nalage. Etu tu hoile tu apuni tu ki manu ase? Moikhan etu bhabibole napara manu ekta ase. Aro kacha Naga, asli Naga, etu khan koi thaka manu khan toh hoile, etu tu manu ke bangai dibole, aro Naga manu ke divide kuribole, aro bi etu koa laga ekta ase. Bishi manu bi Naga toh ekta hobo lage, hoi kena kotha kuri thake. Hoile bi taikhan tu aro divide kuribo lage. Etu laga mindset para taikhan etu koi laga ekta ase. Naga manu thik bhabi sabi. Kote para etu laga kotha olabo parise? Etu bi ekta moikhan jealousy aro mon letera thaka, etu para he etu kotha khan ola laga ekta ase. Aro moikhan freedom nalage koa manu toh eku future nai. Etu khan toh like futureless manu khan ase. Moi tu lifetime bi manu laga kancha kuri thakibo koa toh. Etu tu futureless manu khan ase. Apuni tu etu tu prithibi te na aha, etu he bhal hobo apuni nimite. Etu tu proverb thik koi kena ase. "Where there is no vision, people shall perish," ena koi kena ase. Vision kote thaka nai, etu jaga toh manu khan harai jabo, giri jabo koi. Moikhan toh ekta vision thaki kene, moikhan age te ekta bhabi kene thakibo lage. Etu nathaka manu toh edin nahole edin giribo aro hara jabo, eneka koise toh. Etu nimite eneka laga mindset thaka khan, etu manu nishina mokos napunche khan hobo hoi kene moi aji etu ekta koi ase. Kunba manu moi la kotha etu huni kene moike bia pabo pare. Aro bi moi age laga episode te moi bishi etu Naga FGN leaders khan ke moi bishi challenge kurise. Kunba manu moi ke bia pai kene thakibo pare. Hoile bi etia laga situation toh moikhan hosa koi dibole time hoi jaise. Hosa para kam kura manu khan ke aro Naga manu laga matha bukhi kene jabo lagi jaise. Etu nimite moi eneka ekdum challenge kuri kene moi jaise. Naga manu ekbar moi challenge kuri kene ja laga ekbar etu thik bhabi sabi. Aro moi laga viewers bishi manu bi moi laga video past laga, previous laga etu khan nasai kene question ki ki kuri kene thaka moi etu bishi dikhibo parise. Etu para viewers khan moi laga video, poila laga video khan apuni khan check kuri saise koile apuni khan question kuri na thaka etu khan bi bishi pabo. Kile mane moi etu khan bi bishi koi kena jaise. Etu para Naga manu khan, Naga youths khan, moi laga video etu bi apuni khan saile ekta apuni khan laga nimite bhal laga pabo. Moi etu video bana toh hoile etu bura khan dangor khan nimite nohoi. Kile mane tai khan toh jani thaka, Naga history toh jani thakise. Hoile etia present generation etu khan toh Naga laga history toh ki ase eku najane. Etu nimite freedom napale hi bhal hobo. Kacha Naga, asli Naga, eneka kotha olai ase. Etu para moi toh hoile toh, moi laga Naga history ko toh, etu youths khan nimite, younger generations khan nimite, moi mon di kena koa laga ekta he ase. Hoile bi, younger generations khan, apuni khan etu mon nadia laga, etu bi dikhise. Moi laga video sa toh hoile toh, dangor khan, etu 35 to 50, etu majo te bishi sai thaka moi etu dikhibo parise. Etu age khan sob dikhi jai. Kiman age te manu sai, etu khan bi sob dikhe. Etu sa time te dangor sal khan, etu khan he bishi sai dikhise. Etu para Naga manu khan, apuni khan etu bacha khan logote bi share kuri kene, etu sabi hoi kene, kole bishi bhal hobo hoi kene, moi etu ekta janai ase. Aru last te moi promote kuri kene jai thaka nishina, nijor laga kotha etu kobole toh napahoribi. Ekdum important ekta ase. Apuni ekdin nohole ekdin etu janibo. Aji toh moi yate para he charibo. Kunba manu moi laga kotha aru moi laga channel etu khushi paise hoile, morom para subscribe kuribi. Aru share bi kuri dibi Naga manu logote. Aru like bi kuribi hoi kene moi etu ekta janai ase. Thank you all. God bless Nagaland. Kutnalim.